Tangisan malam Jumat. Malam itu sunyi. Angin dari arah bukit bertiup perlahan, membawa bau bunga kemboja yang kuat, seolah-olah baru ditabur di kubur baru. Di ujung kampung Sungai Merah, hanya tinggal beberapa buah rumah kayu lama, dan di antaranya rumah peninggalan arwah Bidan Tima. Rumah itu sudah hampir 20 tahun tiada penghuni. Dindingnya rebut, tangga depannya patah separuh, dan di bawah rumah itu tumbuh lalang setinggi pinggang. Tapi malam itu, lampu minyak di beranda rumah itu tiba-tiba menyala sendiri. Suara dari dalam Lina, gadis kampung berusia 19 tahun, baru pulang dari rumah kawannya. Dia terpaksa menyeberang jalan tanah merah yang lalu, betul-betul di hadapan rumah arwah Bidan Tima. Jam di tangan menunjukkan 12.37 tengah malam. Ketika dia melangkah, tiba-tiba terdengar suara perempuan menangis dari arah rumah lama itu. Perlahan, serak, dan panjang. Anak aku, anak aku. Langkah Lina terhenti. Dia pandang sekeliling, tapi tiada siapa. Suara itu makin jelas, dan dari celah tingkap yang pecah, terlihat bayangan seorang wanita berambut panjang terurai, duduk menghadap dinding sambil mengusap sesuatu di pangkuannya. Bau darah dan bunga angin yang tadi lembut, tiba-tiba bertukar sejuk menggigit. Bau darah menyusup bersama aroma bunga kemboja. Lina coba menutup hidung, tapi tubuhnya mulai menggigil. Dari arah belakang dia dengar langkah tapak kaki, licin dan perlahan, seperti orang berjalan di tanah lembab. Dia toleh, kosong, tapi tiba-tiba suara mengilai halus datang dari belakang lehernya. Hehehe, cantik rambut kau. Lina menjerit dan lari, namun dalam bayangan mata kasarnya sempat terlihat sesuatu. Seorang wanita berpakaian putih berdarah, muka pucat tanpa mata, rambut panjang menutup dada, dan kuku tajam sepanjang jari. Pagi itu, esok paginya, orang kampung geger. Lina ditemui terbaring di tepi jalan tanah merah, bajunya koyak, matanya terbeliak ke langit. Dia masih hidup, tapi tidak sadarkan diri. Mulutnya terkumat kamit menyebut satu nama berulang kali. Tima, jangan ambil aku. Tima. Tok Imam dan orang kampung kemudian teringat. Bidan Tima dulu meninggal ketika melahirkan anak, tapi anak itu hilang tanpa jejak. Ada yang kata bayi itu mati. Ada juga yang kata Pontianak itu menunggu anaknya kembali. Kalau korang nak dengar sambungan kisah ini. Lepas nenek meninggal, aku balik kampung. Rumah kayu 2 tingkat, atas bilik tidur, bawah dapur dengan ruang tamu. Aku tinggal seorang, sebab mak ayah kerja jauh. Malam pertama okey, cuma bunyi cengkerik. Malam kedua, aku terjaga jam 2 pagi. Dengar bunyi tangga kayu, krak-krak-krak. Macam ada orang naik perlahan-lahan. Aku fikir mungkin kucing. Tapi bila aku intai dari bilik, tangga kosong. Tapi bunyi itu masih ada. Sampai habis satu-satu anak tangga berbunyi. Aku tak tidur. Lepas tu aku tunggu matahari naik baru lega sikit. Esoknya aku periksa bawah rumah. Tak ada kesan binatang. Tak ada cap kaki. Malam ketiga, jam 2. Bunyi itu datang lagi. Tapi kali ini, dengan bunyi nafas. Macam orang tua penat mendaki. Aku intai celah pintu. Nampak bayang hitam panjang, sampai ke siling. Tapi bila aku buka pintu, tak ada apa. Hanya bunyi tangga yang masih merintih. Aku baca ayat kursi kuat-kuat, tapi makin kuat aku baca. Bunyi itu jadi lebih garau, macam suara meniru bacaan aku balik. Pagi esoknya aku cari orang tua kampung. Dia dengar aku cerita. Muka dia berubah. Rumah tu dulu tempat orang sembunyi masa perang Jepun. Aku terkedu. Tak pernah tahu. Dia kata ada yang mati dekat tangga tu. Kaki dia dipotong, tapi dia panjat juga sebelum mati. Sebab tu, setiap malam dia ulang naik.
cari jalan keluar yang tak pernah dia jumpa. Malam tu, aku tidur kat ruang tamu. Tapi jam 2 pagi, aku nampak bayang tu turun tangga. Buat pertama kali, dia turun. Dan terus berhenti depan aku. Dia tak kata apa-apa. Cuma tunjuk ke tangga. Dan dengan suara perlahan, dia bisik, "Kau patut ada di atas. Tempat kau bukan di sini."